Sampai lah dah. Ah, tunggu sabanta lu. Beko Cica jo Ojek se deh. Uda soal ado paralu lo jo kawan Uda lo. Tapi amak manyuruah Uda maanta Cica, Pai. Iyo, maanta Cica, cuman kan Uda ndak bisa dah, ado paralu dah. Ko ongkos ojek aja Uda agiah. Nah, ko untuak balanjo Cica 10.000. Tapi jan kato-kato ka amak bako. Nah, deh, deh. Lah. Deh. Baa lah jadi ang anta adiak ang pai les tadi? Lai mah dandan tadi, Aja? Ndak ado deh, Mak. Cak nyo suruah pai surang. Nyo pai jo kawan e. Maanta adiak ang les ndak e namuah ang. Ang suruah lah nyo jo ojek, paralu lah kawan ang dari adiak ang deh ang. Ndak ado aka ang deh. Abih tu ndak paralu ang bawa Honda dah lah. Honda ang den tarik. Ndak ado carito ang bawa Honda lai dah. Baa kecek lah ka amak. Tapi lah Uda kecek ni, jan kecek ka amak, cek urang. Uda agiah lah tadi 10.000. Iyo, Uda agiah 10.000, ha. Amak maagiah 50.000. Rancak lah kecek nyo jujur-jujurnyo.